ORIENTAL POISON Niente ragazzi, incominciamo subito Ok ragazzi, eccoci ritornati Adesso la vera partita Incomincia adesso Bellissimo uno contro uno Io provo a fare ragazzi solo headshot Se ci riesco Ok headshot fatto, lui non mi spara Bagnapiamo un po' se mi riesce No, non mi riesce Ok, GG Ok Elgas vuol dire qualcosa Oh porco schifo Tu ti resti sempre fermo in un punto Ragazzi se c'è qualcuno che mi vorrebbe sfidare Oh porco schifo E mi aggiunge Oh non so parlare italiano Se c'è qualcuno che mi vuole sfidare Giungi me e basta No lo sa... G G G Cosa? WULL BANG HEADSHOT BITCH Eh raga lui Abbiamo fatto sto video Anche se è nabbo tanto per Non so Per fare un video perché non ho più idee Adesso lui viene là così Draghiato guardate Ah no scherzavo Perché in poche parole non ho No Oddio Perché raga non ho no idee di cosa fare Devo registrare pure Portal 2 Però si vedrà quando Però godetevi sto video Se mi volete sfidare con qualche arma Iscrivetevi Non so aggiungete Oh vabbè dai E' così Ti faccio sempre Ma voglio fare in culo Se io leggi Ma l'hai fatto anche tu uno dai Lamentarti Ma tu 5 Chiede 5 di headshot Non è morto vabbè Un altro di headshot Ok ragazzi Cioè non sappiamo cosa fare Quindi facciamo sto video così Come on come on let's go Ehm tu tirati E' un cazzo in culo di viena Cosa? Proprio uno preciso Un ogni like che ti mettono E' un cazzo in culo di viena Dove sto? Dove sto? Sto No vabbò no Non muori Io non posso Bannoppare Io non ci riesco a bannoppare Vabbè se non muoio Non lo so Sono pro Pro c'hai la god Non c'è Ok la mia cazzo che mi chiamo Aspetta un attimo No Cazzo ricarica No Non è un headshot Cazzo Eh ma non saltare Madonna Lui salta Sto canguro Come on come on Non ho fatto fare headshot Eh viva i canguri Gli schederi di Elgost Dai Elgost Dove vai Ok ragazzi Questo video finisce qua Spero che questo video vi sia piaciuto Ho fatto quasi tutti Tranno round Cazzo Vabbè ragazzi Questo video finisce qua Noi ci becchiamo in un prossimo video Forse con Elgost Non so Ci vediamo al prossimo video Bella a tutti ragazzi Ciao ciao